Get armored horse with bag. Crazy grid. Okay. Baka mag-turn sa Ava ha. On top lang ako. Sige, nasa likod mo. Malambot lang. Pwede na mag-dismount. Everyone dismount. Jones, dismount. Dismare. Okay. Go sa akin. I'm at the back. Dismounted na sa akin. Skill. Baka middle lang. Ano no. Lang dun. We need to kill the healer fast. Inside. Yeah, we kill the healer fast. I'm on my way. They're gonna try on me. Change it PvP. Guys, PvP first na kayo. healer ah. Mark, healer is Mark. Yeah, wait, I'm on my way. Right. Sakon, careful sakon. Dropping Judy. Nice. Spread. Sakon. Stabilize here. I need heals. Mag-istan ako sa healer. Inistan ko healer. Sige. I need Naglulok heals ako on sa me, healer. guys. I need heals on me. Once na yung rope purity nawala, burst natin Magdadrop yung ang healer. Judy kay Grinch. Burst na healer. One hit. Okay, good. Stabilize. Stunning. Wait, no, Wala clock na tayo dito. Chase now. Wait. Don't clap. Just don't clap, bro. Light color. Root bounded. They running. Yeah, we Boys, tara. Bulin nyo Easy like na. On me. So Gucci. Can you purge it? No! Oh, okay, it's fine. I have good. Wag mo na i-mount. Yung isa makamount, Oh my god, di mo sinabi. Yaman lang. Full chase ah. Ay, gagi, sakit. Ingat, gago! Sakit yan! No! Shooting ba yan, boy? Nasa advance ako. Wag niyo muna i-hit. Don't hit. Familiar yung name. Hindi yan outlaw, makakapag-zone yan. Hindi yan outlaw. Nice one. Saan pang kami par? Ayun, hindi nag-catch. Everyone dismount, tapos compress. Hug the water. Hugging the water bridge. Hugging the water. Gago, nakalagpas na sa akin. Guys, May red. Naglalag siya. nice one. Ay, na-poison ko lang. Naglalag siya. Gago. Dumaan. May wing. Dismounted data. Hello? Na-purge. Yeah, dismounted na purge. Patay na yan. Hindi ba? Jacket. Spread. Sa east side. Gonna hold. Uy. Ano skill ko? Boy, may ganker sa amin. May ganker dito sa labas May ha. ganker sa amin, kinakatch kami. Ay, wala na. Calming. Sa labas par. I-out Gusto siya. yun, boy. May ganker. Dinay bata sila, boy. Dinay bata sila. Dito ako, pre. Dito ako. Double pa rin kayo. Sige. Labas na kayo par. Oy, gago, labas kayo, pre. Need namin backup. Hello? Regroup tayo sa Ava. Man, Okay. Dismounted na. Stop na kayo. Yung healer, sobrang lampat, boy. Pin drop only. Swap na kayo. Clear comms. Wheeler. Sa healer. Wala na boots. Push Healer. the healer. Stun ko. Nice one. Healer. Sa healer lang muna. Yung nasa southwest. Sa healer, guys. Are they fighting? No. Hindi. Takot sila. Yun. That pala, kinatch ko na lang. Uy, Sabi nga, Grinch, envy ako. Wala na, Magkalming yung iba. Magkalming kayo, boss. Magkalming kayo. Bubers ko ha. In combat po, putang ina. Need ko lumabas. Ingat. Sprint. Wala tayong kalming. Lalaro tayo nila sa mob. Kill the healer first. Sige lang. Uy, wag niyo ipilit ha. Wag niyo ano. Wag na. We don't have Wag calming. niyo We don't naman. have calming, guys. Careful, we don't have calming. Isa mo, boss. Ay, down nata sa north. Ay, sa east. Sa... Okay. Spread your leg. May dalawang happy dito. Sige, cut off each. Labas na, Dak. Sige lang. Hindi ka sa akin. Meron naman. Dito yung isa. Healer ako ah. Robo purity sa likod. Dito. Nag-NV. Dito. In combat pa rin. Long Help. May hit ka pa din?
Oo, kaso nga lang, pawala na yung ano niya. Yung combat niya. Hold nyo lang, pag-purity ko. Ano zoom? Nag-zone na? Natulak ko. Good shit, Joms. Natulak ko palit. Sige, patulak ulit. Wala na. Patay Patay na na. to. Patay na mo na escape. 76. Gago boy, nag-zone. Wala akong poison eh. Wala akong pangabot. Kahit mag-shadow lodge ako doon.